Уйӑх пуҫланнӑранпа 2 эрне те ҫитмерӗ, кӑшӑллӑ вирус 30 ытла ҫыннӑн пурнӑҫне татрӗ. Шур халатлӑ ӗҫченсем кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр усал мур ҫаклатнисемпе кӗрешеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хальхинче республикӑри кардиологи диспансерӗнче хӗрлӗ зонӑра пулчӗ. 98, 99, все хорошо. Все тогда, спасибо вам большое. Паян кинемин пурнӑҫӗ хӑрушлӑхра мар. Вӑл майӗпен сипленсе пырать. Ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче вара йывӑр чир ураран ӳкернӗ. Ӑна республикӑри кардиологи диспансерне илсе ҫитернӗ. Чӗре ҫинче темле йывӑр япала пусать, пусать, пусать мана. Эп кайран мӗн сознани ман ҫухалнӑ. Эпӗ кунта илсе килчӗҫ. Эпӗ чылай вӑхӑтран, мӗн чухлӗ вӑхӑт иртнӗ, эпӗ ӑна астумастӑп. Уҫатӑп та куҫа. Йӗри-тавра ман умра вот ҫак шурӑ халатсем, шурӑ маска. Унтан вӗсен ӑшӑ та вот ҫавӑн пек тӑванла пӑхнӑ куҫ. Вӗсем мана вӑй пачӗҫ. Эпӗ шутлатӑп, пурӑнатӑп халь. Кардиологи диспансерӗн хирурги корпусӗ кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсене йышӑнма пуҫларӗ. Паян кунта мур ҫаклатнисене сиплеме 110 вырӑн хатӗрленӗ. Ҫӗнӗ йышши сиплев оборудовани пурри ӗҫе ҫӑмӑллатать. Чӗрепе чирлекенсем ковид-19 ҫаклатсан тӳрех кунта илсе килеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта хирурги корпусӗнче 800 яхӑн ҫынна сипленӗ. Вӗсенчен 200 яхӑнӗ чире йывӑр ирттерекенсем. Пирӗн пациентсем пурте йывӑр. Пуринчен те йывӑртарах пирӗн ватӑ пациентсем. Эпир уже ку чирпе ӗҫлеме хӑнӑхнӑ и ним те йывӑр тесе калама пултараймасть. Врачсем пирӗн питӗ пултаруллӑ, питӗ ӗҫчен, маттур. Пациентсемпе питӗ лайӑх ӗҫлеҫ, пурне те пулӑшаҫ. Хӗрлӗ зонӑра гемодиализ аппарачӗ те пур. Вӑл пӳрепе чирлекенсемшӗн ҫӑлӑнӑҫ. Вӗсен темле пулсан та эрнере сахалтан та 3 хутчен искусствӑлла пӳрепе усӑ курмалла. Кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнисемпе ӗҫлекенсен чир умӗнхи тапхӑртипе танлаштарсан ӗҫ самай ытларах халӗ. Вӗсем ҫак чире ҫывӑха ярас мар тесен ҫынсен хӑйсен те тӑрӑшмаллине калаҫҫӗ. Маска тӑхӑнни, тутлӑхлӑ апатланни, алла ҫусах тӑни кулленхи ӗҫ пулмалла. Прививка туни вара сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел теҫҫӗ куҫа курӑнман тӑшманпа кӗрешекен тухтӑрсем. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Елена Гальперина, Николай Скворцов.